Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Дыууындыккӕгӕм январы Паддзахадон драмон театры сценӕйыл равдисдзысты фыццаг ирон балет «Фатима». Хореографион ансамбль «Скиф» хайад райста дунеон конкурс «Евразия курдиӕтты». Абоны хсӕв Ирыстоны нысан кӕнынц иуыл рагондӕр национ бӕрӕгбонтӕй сӕ иу бынаты ӕхсӕв. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕй нӕм фехъусын кодтой, Транскамыл ӕдасӕй ацӕуӕн кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ фӕндаг кӕй байгом. Фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыд, дысон стыр мит кӕй уарыд, уый аххосӕй. Знон йӕхи хӕцӕнгарзӕй чи фехста, нӕ республикӕйы уыцы цӕрӕг ис стабилон уӕззау уавӕры. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры куыд банысан кодтой, афтӕмӕй уый фесӕфта бирӕ туг, фӕлӕ дохтырты рӕстӕгыл баххуысы фӕрцы фервӕзт мӕлӕтӕй. Знон ӕстӕм январы 40 аздзыд нӕлгоймаг бахъавыд йӕхи амарынмӕ ӕмӕ ӕхсӕнгарзӕй фехста йӕ риу. Уынджы цӕрджытӕ афоныл фӕцарӕхстысты ӕмӕ бадзырдтой тагъд медицинон ӕххуысмӕ. Дохтыртӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрбахӕццӕ сты фыдбылызы бынатмӕ. Цӕф лӕппуйы ӕвӕстиатӕй баластой республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ. Бакодтой йын фыццаг медицинон ӕххуыс ӕмӕ йӕ буарӕй систой ӕхсӕнгарзы нӕмыг. Дохтыртӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ йын афоныл операци кӕй скодтой, уый фӕстиуӕгӕн бантыст пациентӕн йӕ цард аирвӕзын кӕнын. В отделение поступил больной. Малдигов в крайне тяжелом состоянии. Тяжесть состояния была обусловлена огнестрельным ранением, сопутствующим тяжелым кровотечением. Суммарно он потерял около с момента поступления ранения до операции около 3 литров крови. Все вместе было. Ну, такие ранения вообще редко бывают. У него было пересечено, полное пересечение под ключичной артерией. Ну, с такими обычно не доводят до больницы, но учитывая, что там на месте помощь оказали вовремя, привезли сюда. Здесь, соответственно, был он сразу доставлен в операционный блок, прооперирован, наложен сосудистый анастомоз, кровотечение в конечности было восстановлено. После чего он был переведен в реанимационное отделение. На данный момент состояние больного тяжелое, больной уже экстубирован, больной в сознании, в контакте. Дальше будем лечить. После полной стабилизации состояния больной будет переведен на дальнейшую реабилитацию и плановое лечение. Хирург Джиоты Сослан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ пациент йӕхи ӕмбары ӕмӕ йӕ ӕнӕниздзинад цадӕггай хуыздӕр кӕны. Ныры рӕстӕджы уый ис дохтырты хъусдарды бын. Фӕдагурӕн органтӕ ныридӕгӕн райдыдтой бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕмбырд кӕнын, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной нӕлгоймаг цы аххосӕгтӕм гӕсгӕ сфӕнд кодта йӕхи амарын, уый. 8 января 2024 года в городе Цхинвал Малдзигов Константин Яковлевич, 1984 года рождения, причинил себе огнестрельное ранение. По данному факту прокуратурой проводится доследственная проверка, направленная на установление всех обстоятельств происшествия. В настоящее время Малдзигову оказана квалифицированная медицинская помощь, и он находится в РМВЦ. Прокуратурӕйы банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг рабӕрӕг кӕнын у ахсджиаг ӕмӕ хъуамӕ базоной, нӕлгоймаджы йӕхи амарыны онг цы аххосаг ӕркодта, уый. Чертхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд. Абон. Дыууындыккӕгӕм январы Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст цӕудзӕн фыццаг ирон балет «Фатима». Музыкӕ йӕм ныффыста зындгонд ирон композитор Плиты Жанна. Ивгъуыд аз Жаннӕйы номарыны нысанӕн уынаффӕ хаст ӕрцыд балет сывӕрын. Дзӕуджыхъӕуы балеты премьерӕйӕн уыд стыр ӕнтыст. Нӕ республикӕйы культурон царды ӕрцыд дзӕвгар рӕстӕг кӕмӕн ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы цау. Дыууындыккӕгӕм январы Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст цӕудзӕн фыццаг ирон балет «Фатимӕ», кӕцы ӕвӕрд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы поэмӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ равдисын ӕрӕмных кодтой зындгонд ирон композитор, балеты музыкӕйы автор Плиты Жаннӕйы мысӕн бонмӕ. Мы будем отмечать годовщину смерти Жанны Плиевой. И эту дату определил художественный руководитель Мариинского театра Валерий Вячеславович Гергиев, и который сказал, что этим спектаклем это выражает дань уважения и памяти гениальному композитору Жанны Плиевой. Балет представляет собой оригинальнейшую просто версию в отношении музыкальной его части. В этом плане. И можно сказать большое спасибо всему составу и исполнителю этого балета, и постановочной группе, и той группе, которая просто оформляли этот балет, за ту титаническую работу, которую они проделали. Проектыл кусын райдыдтой Плиты Жаннӕйы амӕлӕты фӕстӕ. Балет Фатима сывӕрын композитор йӕхӕдӕг фӕнд кодта ацӕугӕ ӕнусы ӕстайӕм азты, фӕлӕ хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ фӕнд не сыххӕст. Ацӕугӕ азы Мариинаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гергиты Валерийы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ Плиты Жаннӕйы рухс ном ссарыны нысанӕн сфӕнд кодтой балет сывӕрын. 1980-е годы, это конец 80-х годов, когда Жанна Плиева вместе с Анатолием Азаревичем создавали этот балет. Анатолий Азаревич выступил как автор либретто. И с тех пор этот балет, можно сказать, лежал в долгом ящике, потому что, сами помните, 90-е годы это невозможно было сделать, потому что не хватало ни возможностей, ни сил, ни средств в этом плане. Только вот в последнее время, когда мы с Валерием Абисаловичем возвращались к этому вопросу, наконец мы хотели это сделать еще до момента, пока Жанна Плиева была жива еще. Но судьба как бы по-другому все это решила, и когда ее не стало, Валерий Абисалович жестко уже поставил перед всеми эту задачу, что балету быть. Классикон ирон драмӕ ӕнахуыр хуызы равдисыны сценӕмӕкӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ирд цау. Профессионалты къорд, кӕцыйы сконды сты Дзуццаты Тамерлан, Суанты Валерий, Албегаты Георгий ӕмӕ Давид Найфонов, бацӕттӕ кодтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл балет. Сӕйраг ролтӕ дзы ххӕст кӕнынц Мариинаг театры филиалы балетон труппӕйы артисттӕ. Вот это вся команда, которая просто отработала от и до балет, и, можно сказать, балет появился на этой сцене. Я думаю, что это большой шаг в развитии культуры и искусства Осетии. Я не выделяю ни север, ни юг, потому что это было бы неправильно просто-напросто. Мы сегодня получили и балет Фатиму, который мы можем гордиться в этом плане, и будет представлена как бы и оригинальная музыка этого балета. К сожалению, есть один нюанс, который мы не сможем чисто в исполнении оркестра этот балет увидеть, в связи с тем, что у нас нет возможности разместить оркестр, а это минимум где-то 60 человек оркестра, которых надо еще посадить в оркестровую яму. Сделана уже чистая запись была сделана уже в Мариинском театре, в концертном зале, который будет под фонограмму, можно сказать так, под запись будет идти этот балет. Фыццаг ирон балет Фатимайы премьерӕ уыд ацӕугӕ аз ноябры мӕйы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытыл ныууагъта хорз тӕлмӕнтӕ. Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ йын стыр ӕнтыст уыдзӕн Хуссар Ирыстоны дӕр. Балетмӕ билеттӕ балхӕнӕн уыдзӕн райсомӕй фӕстӕмӕ. Читхъоты Регина, Бязырты Стелла, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты хуыздӕр хореографион коллективтӕ, зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ адӕмон инструментты оркестртӕ се сфӕлдыстад ӕвдыстой дунеон конкурс Евразийы курдиаттӕ. Уыдоны хсӕн уыдысты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Курдиат ӕмӕ рӕсугъддзинады конкурс Налцыччы уагъд ӕрцыд ӕстӕм ӕхсӕнадӕмон конкурс Евразийы курдиӕттӕ 2024 аз. Конкурсы хайад райстой хуыздӕр хореографион коллективтӕ, вокалон зарӕггӕнджытӕ, адӕмон инструментты оркестртӕ ӕмӕ хицӕн зарӕггӕнджытӕ, кӕцытӕ уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы республикӕтӕ ӕввахс ӕмӕ дард фӕсарӕнтӕй. Конкурсы хайад райста хуссарирыстойнаг хореографион ансамбль Скифтӕ, кӕцы архайы Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы. Уыдон сыххӕст кодтой дыууӕ кафты, хӕххон кафт ӕмӕ хонгӕ, ӕмӕ бацахстой дыккаг бынат. Ашы коллективты хсӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах уӕддӕр ӕрмӕвзонг стӕм, ӕрмӕхуыд фыццаг ӕхсӕвтӕ сты, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыккаг бынат махӕн уыди тынг стыр бынат. Тынг стыр бузныджы ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын нӕ президентӕн. Сценӕмӕкӕсджытӕн йӕ арӕхстдзинад равдыста ӕвзонг музыкант Мамиты Марик дӕр. Уый фӕндыры аив сыххӕст кодта композици «Хонгӕ». Ӕрмӕст кафджытӕ нӕ рӕсыдыстӕм, фӕлӕ ирон фӕндырыл хӕст кодта мӕнӕ Мамиты Марик симд. Фыццаг бынат райста. Тӕхджын бузныг дӕн. Ацы конкурс ссис традицион ӕмӕ ӕрвылаз дӕр хайад райсынц аивӕдты хуыздӕр архайджытӕ. Конкурсы фӕлгӕтты йӕ хайадисджытӕн уагъд ӕрцыдысты мастер-класстӕ, хӕлардзинады изӕртӕ ӕмӕ базонгӕ сты горӕты ӕмӕ республикӕйы фенддагдӕр бынӕттимӕ. Бузныг стӕм, хом нӕ тынг хорз райстой. Тынг ныл фӕцин кодтой. Банысан хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ кӕй ахъаз кӕнынц хицӕн нациты ӕвзонг минӕвӕртты ӕрбангом кӕнын ӕмӕ кӕрӕдзи культурӕ ӕмӕ традицитимӕ лӕмбынӕгдӕр базонгӕ уӕвын. Гобозты Агуындӕ, Тадтаты Оксана, Арзу Мамедова, информацион рауагъд абон. Ног азы дыккаг къуыри дыццӕджы ӕхсӕв Ирыстоны адӕм нысан кӕнынц бынаты хсӕв. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цӕмӕй бинонтӕ фыдбылыз ӕмӕ зындзинӕдтӕй хызт уой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы бынаты хицауӕн бафӕдзӕхсын. Ацы традицийы фӕдыл у нӕргъдон ӕрмӕг. Бынаты хсӕв у нӕ рагфыдӕлтӕй нӕм цы ӕгъдӕуттӕ ӕрхӕццӕ, уыдонӕй сӕ иу. Нысанӕй кӕнӕм цыппурсы фӕстӕ дыццӕгӕй ӕртыццӕгмӕ ӕхсӕвы. Ацы бонӕн ис йӕхи фӕтк. Ӕнӕмӕнг хъӕуы туг ссудзын ӕмӕ аргӕвдынц сау карк, йе та уасӕг. Цы аргӕвдынц, уый фыцын хъӕуы нӕхъӕнӕй, йӕ игӕр ӕмӕ йӕ зӕрдӕ сфыцынц хицӕнӕй. Хӕдзары хистӕр ракувы бынаты хицауӕн, бафӕдзӕхсы бинонты, ракуры, цӕмӕй нӕхъӕн аз уой фыдбылызтӕ ӕмӕ уӕззау хабӕрттӕй хызт. Ацы стыр боны сӕйрагдӕр ӕгъдӕуттӕй сӕ иу у ахӕм: бынаты хицауы номыл ӕфсин цы сцӕттӕ кӕна, уыдонӕй хӕрыны бар ис ӕрмӕстдӕр бинонтӕн. Уазӕг дӕм куы рбацӕуа, уӕд ын йӕ разы хъӕуы ӕрывӕрын ӕндӕр хӕринӕгтӕ. Фынджы ӕгъдау та у афтӕ: куы ӕризӕр уа, уӕд бинонтӕ фынгыл ӕрбадынц, хистӕр ракувы, йе ргом аздахы бынаты хицаумӕ ӕмӕ бафӕдзӕхсы йӕ бинонты, стӕй сыстынц, рухс ахицӕн кӕнынц ӕмӕ ӕддӕмӕ рахизынц. Нӕ фыдӕлтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, уыцы рӕстӕджы бынаты хицау акомдзаг кӕны, йӕ номыл цы сцӕттӕ кӕной, уыдонӕй. Уымӕй иу цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ бинонтӕ ӕрбахизынц фӕстӕмӕ ӕмӕ сӕ фынджы кой бакӕнынц. Уӕлдӕр куыд загътам, афтӕмӕй фынджы хӕринӕгтӕй хӕрыны бар ис ӕрмӕстдӕр бинонты уӕнгтӕн, ӕмӕ уый зонгӕйӕ адӕм ацы хсӕв кӕрӕдзимӕ уазӕгуаты нӕ цыдысты. Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та иу уардзӕн мидхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 0 уардзӕн мидхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Уардзӕн мидхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2 уардзӕн мидхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 уардзӕн мидхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ бон хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.